Налӕвӕрд уазӕг абон у фыссӕг, зонадон кусӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Плиты Серго. Уый дзуаппытӕ радта фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Фембӕлд рауад цымыдисон. Хистӕркъласонтӕн фадат уыд Хуссар Ирыстоны нырыккон зонад цы уавӕр ис, уый базонынӕн. Плиты Серго ма скъоладзаутӕн радта бирӕ уынаффӕтӕ дӕр. Фембӕлдӕй дыууӕ фарс дӕр баззадысты тынг райгондӕй. Дӕ бон хорз, Серго. Хорз бонтӕ цӕвӕд кӕддӕриддӕр. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕ фӕуазӕг дӕ. Абон ды фембӕлдзынӕ фыццӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Мӕнӕн дӕр бынтон ӕхсызгон у, ахӕм аккаг бынатыл мӕ кӕй банымадтат, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттимӕ ӕз кӕддӕриддӕр цӕттӕ дӕн ӕргом дзурынмӕ. Уӕдӕ табуафси, мидӕмӕ нӕм рахиз. Уый Арсен, уӕ бон хорз, Серго, радзурут ма нын цыбыртӕй уӕхи тыххӕй. Хуссар Ирыстоны райгуырдтӕн Чирцъинайы хъӕуы. Бирӕ не сты ахӕм хъӕутӕ, ӕрмӕст иу мыггаг кӕм цӕры. Нӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр Плитӕ цӕрынц. Мӕ хъӕуы схъомыл дӕн, стӕй районы скъоламӕ, махмӕ нал уыди скъола, сыхгӕдтой уартӕ уӕды рӕстӕджы. Мӕ скъоламӕ дард цӕуын хъуыдис, мӕ райдиан кълӕстӕм мӕ мады цӕгатмӕ ацыдтӕн Сарабукъы ахуыр кодтон. Ӕртӕ къласы стӕй Куртайы бакодтой уырыссаг скъола, эксперименталон кӕй хонынц, ӕви мӕ цыдӕриддӕр Хуссар Ирыстоны хорз ахуыргӕнджытӕ уыдис, уыдон уырдӕм арвыстой. Ома цахӕм ахуырдзинад ратдзысты, уый уал бафӕлварӕм. Мӕ мӕ фыдӕн балӕгъстӕ кодтон, мӕ мӕ уырдӕм акӕнын кодтон мӕхи. Мӕ курты астӕуккаг скъола фӕдӕн, стӕй уыцы аз цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ институтмӕ нӕ бацыдтӕн, фӕлӕ мӕнӕ ацы ран уыдис, уӕртӕ уым профтех ахуыргӕнӕндон. Мӕ уырдӕм бацыдтӕн, афӕдзон уыдис, ӕмӕ дзы алы професси дӕр базыдтон. Дурамайӕг, сисамайӕг, къафелӕвӕрӕг, къултӕсӕрдӕг, электрикӕимӕ архайын, сварка кӕнын, алцыдӕр дзы сахуыр кодтон. Мӕ сырх дипломыл каст фӕдӕн, мӕ стӕй нӕ фӕлварӕнтӕй Волгограды арӕзтадон институтмӕ айстой, строительный институтмӕ. Уырдыгӕй фыццаг азӕй ӕфсадмӕ ацыдтӕн, Новосибирскы фесслужбӕ кодтон дыууӕ азы, фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтӕн мӕ ахуыр адарддӕр кодтон. Мӕстӕй уӕдмӕ хӕст райдыдта. Ардыгӕй фӕдис уыдис, цыдӕриддӕр Ирыстонӕй ӕддӕ бӕсты лӕппутӕ уыди, ахуыры, куысты, сӕхи сӕрмагонд хъуыддӕгты фӕдыл. Райгуырӕн бӕстӕ адджын у. Мӕ иуылдӕр бынатмӕ ӕрцыдыстӕм, ам февзӕрдыстӕм. Мӕ нал ацыдыстӕм ахуырмӕ. Ам баззадыстӕм, хӕст уӕхӕдӕг нӕ хъуыды кӕнут, фӕлӕ уӕ ныййарджытӕ хорз хъуыды кӕндзысты, цасдӕр ахӕссыди цонгортӕ стой фарастӕм азӕй 2000 стӕм азмӕ. Ӕмӕ адӕймаг йӕхи снывонд кодта йӕ райгуырӕн зӕххӕн, мӕ зын гье нырма уырдӕм аздӕх фӕстӕмӕ мӕ ам нӕхи университетмӕ нырма паддзахадон педагогон институт уыдис. Уырдӕм радтой фӕлварӕнтӕ ӕмӕ ам ахуыр кӕнын райдыдтон ӕмӕ каст фӕдӕн нӕмӕдз дыккӕгӕм азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уым кусын нӕма рауагътой, активон студент уыдтӕн ӕмӕ ӕрцыдмӕ бирӕ фӕцӕрут, мӕрдты рухсаг уӕд. Цхуырбаты Олгъа Димитры чызг педагогикӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг уыди ӕмӕ уырдӕм лаборант айста. Стӕй уӕддӕр иронырдӕм здӕхт нӕ уыдтӕн ӕмӕ мӕ иу дыууӕ ӕртӕ азы фӕстӕ мӕм фӕдзырдтам афтӕ, зӕгъгӕ, уӕддӕр дӕ зӕрдӕ уырдӕм ӕхсайы. Ӕмӕ ирон деканатмӕ рахызтӕн кусынмӕ. Уӕдӕй абонмӕ уыцы ран кусын. Бузныг. Чи у дӕ фыццаг ахуыргӕнӕг ӕмӕ цы предмет уарзтат иуыл тынгдӕр? Цӕй диссаджы фарста радтай. Уый тыххӕй мӕ дыууӕ-ӕртӕ боны размӕ изӕрыгон цыдӕр уацмыс фыстон, мӕ ууыл ахъуыды кодтон. Ибонты кӕйдӕр бафарстон. Хӕуы скъола, дам, фӕдӕн, ӕмӕ зындахуыргӕнӕг чи уыди. Ӕмӕ ӕрдӕг сахат фӕхъуыды кодта, ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджытӕ иуы ном дӕр не рхъуыды кодта. Зӕгъын, цал предмет ахуыр кодтай, нӕ мӕ бауырныдта, уал предмет иунӕг ахуыргӕнӕджы ном дӕр не рхъуыды кодта. Ӕмӕ уый ӕвзӕр хабар у. Уый адӕймаджы уды уымӕн ис, ӕмӕ адӕймаг йӕхимӕ уӕцахъхъӕнӕй хъуамӕ райса бӕрндзинад. Бӕрндзинад зонут цы у уырыссагау? Ответственность. Бӕрндзинад куы нӕ райсай, ӕмӕ дӕхи мидӕг бархъомысы тых куы нӕ сфидар кӕнай, уый та сила воли у, уӕд адӕймаг фидар характеримӕ никуы сыстыр вӕййы. Уый тыххӕй ма алыварс уӕвӕг дуне, окружающая среда тынг тыхджын у. Ӕмӕ куыдфӕндыйӕ дӕр, цыфӕндыйӕ дӕр сымахӕн нырма уӕ удыхъӕд у сӕртӕг ӕмӕ уӕ цымыдис ӕвиппайдӕй уыцы хъуыддаг йӕхимӕ чи райста, зӕгъгӕ, ацы адӕймаг мӕхи хуызӕн хъуамӕ скӕнон, уый уын ӕвиппайдӕй ӕрцахсы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ мӕнӕн скъола ӕрмӕст ахуыры процессы сӕйраг бындур нӕ уыди. Скъола мӕнӕн уыдис, цӕмӕй адӕмы сахуыр кӕнон, цӕмӕй хӕлӕртты хӕлардзинад, ӕмгардзинад бамбарон, куыд аразгӕ у, цӕмӕй ахуыргӕнӕгмӕ ахуыргӕнинаджы ӕхсӕн цы хуызӕн ӕмахастытӕ хъуамӕ уыдон стыхджын кӕнон. Ӕмӕ мын бантысти. Иунӕг ахуыргӕнӕгӕй дӕр никуы рахъаст кодтон. Ирын бирӕ хӕттыты фенын, фехъусын сывӕллӕттӕ ахуыргӕнджытимӕ быцӕу дӕр кӕнынц, иуӕй-иу ахуыргӕнӕджы аргъ дӕр ын нӕ кӕны, уарзгӕ дӕр ӕй нӕ кӕны, фӕлӕ йӕ лыстӕггай куы хъуыды кӕнӕм, уӕд дохуыргӕнӕг дӕуӕн у символ. Символ, символикон нысаниуӕгӕн и. Мӕ ахуыргӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ макуы сдзурут. Хӕуи курӕг уӕдӕн, уымӕн ӕмӕ стӕй уӕхӕдӕг куы сыстырат, мӕ ахуыргӕнӕджы бынаты чи рбада, ӕмӕ уымӕ фӕстӕмӕ чи дзура, уымӕн хи сраст кӕнӕн принциптӕ нал уыдзӕнис. Уый тыххӕй мӕ дӕхӕдӕг дӕр ахӕм уыдтӕ. Афтӕ фӕдзурынц ирын дӕхӕдӕг, дам, дӕ мадмӕ дӕ фыдӕн куыд вӕййы, куыд сын лӕггад кӕнай. Ӕнӕ фӕивгӕйӕ, дам, дын дӕ сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ лӕггад кӕндзысты. Ӕмӕ уыцы традицитӕ раст сты. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыдис Сарабучъы Цъӕхилты Люба Петры чызг. Люба Петровна Цъӕхилова. Ӕртыккаг къласмӕ мын фӕцистӕй, ӕртыккаг къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ куы нӕ загътон, куртай скъоламӕ рацыдтӕн, ӕмӕ мын уым уыдис тынг хорз, тынг бирӕ диссаджы ахуыргӕнджытӕ. Алы ахуыргӕнӕджы дӕр зонын ном, мыггаг, фыды номӕй. Хуыбылты Камила, радзурут ма студентон бонтӕй исты истцау. Студентон бонтӕ адӕймаджы мысынады баззайынц иууыл тынгдӕр. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ скъола фӕдӕ, студент сдӕ, ӕз ӕй мӕхи барӕнтӕм гӕсгӕ нӕ дзурын, фӕлӕ абон афтӕ фӕхъуыды кӕнынц, ӕмӕ скъола фӕдӕ сӕрды ӕмӕ 2 мӕйы фӕстӕ студент сдӕ. Сӕрымагъзы бынтондӕр ивындзинад не рцыдис, фӕлӕ ном фӕивта. Уымӕ дӕ ахуыргӕнинаг, ам та дӕ студент. Ӕмӕ адӕймаг ма афтӕ фӕкӕсы, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр сыстыр дӕн, мӕнӕ сегъау дӕн, мӕн адӕймаг, мӕнӕ лӕг дӕн ныр, ӕмӕ йӕхимӕ гӕр бирӕ бортӕ райсы. Уӕ бортыл куы дзурат, уӕ бортыл, мӕнӕн уый бар и, мӕнӕн уый бар и, мӕнӕн ахуыргӕнӕгыл бар и, мӕ хъаст ныффыссон, мӕнӕн бар ис, мӕ кӕмӕдӕр афтӕ ахуыргӕнӕгӕн бар нӕй, ӕмӕ искӕй сывӕллоныл схъӕр кӕн, ахуыргӕнӕгӕн бар нӕй, мӕ кӕйдӕр хъӕрӕй фесхуйа куыддӕр, уӕд-иу ахъуыды кӕнут, ууыл, ӕмӕ уын бортӕ куыд и, афтӕ уын бӕрндзинад дӕр и. Цы бӕрндзинад хӕссут, ууыл дӕр-иу ахъуыды кӕнут. Ӕз студент куы сдӕн, уӕд ма иу чысыл ацахуыр кодтон, мӕстӕй бӕстӕ сызмӕсти. Мӕ уынӕй раст куы зӕгъон, уӕд йӕ сӕйраг мидис уыди, ӕхсӕвы дыстӕм акъоппыты, бон та кодтам ахуыр. Студентон бонты университеты ирон филологийы деканаты бакодтой цыдӕр къорд, мӕ схуыдтой Ныхас. Мӕ ӕз уыдтӕн уый президент. Ӕмӕ нӕхицӕн программӕ сарӕзтам, кӕд ирон филологийы Ирыстоны цӕрӕг студент дӕхи хоныс, уӕд хъуамӕ Ирыстоны ӕппӕт дӕр фенӕм, ӕппӕт дӕр базонӕм. Программӕ сарӕзтам, мӕ алы хъӕуы дӕр уыдыстӕм 5 азы дӕргъы, алы ком дӕр сахуыр кодтам. Цыфӕнды мыггаг дӕр мын зӕгъут, кӕцӕй рацӕугӕ сты, кӕм цӕрынц, уыдонӕн иууылдӕр лыстӕггай радзурдзынӕн. Стӕй хайад истам бирӕ мадзӕлтты. Цӕгат Ирыстоны университетимӕ тынг ӕмбаст уыдыстӕм, мӕ-иу афӕдзы мидӕг иу дыууӕ-ӕртӕ конференци уӕддӕр уыди алымалыгъуызон темӕтыл. Ӕмӕ цыдыстӕм ырдӕм дӕр конференциты хайад истам, стӕй уӕд афтӕ уыдис, ӕмӕ райдианы нырма бынтон советон хицауад нӕ ныпырх ис, ӕмӕ-иу нӕ кодтой быдыртӕ иууылдӕр дыргъӕй дзаг уыдысты, фӕткъуы тонынмӕ нӕ кодтой, цӕхӕра исынмӕ нӕ кодтой, джитъри, пъамидор ӕмбырд кӕнынмӕ нӕ кодтой, картоф исынмӕ нӕ кодтой. Ӕмӕ стӕй сӕрдыгон та-иу хайад истам, стройотрядтӕ сӕ хуыдтой, арӕзтадон къордтӕ. Сӕрдыгон-иу ацыдыстӕм, мӕнӕ ирын махцыдон нуазӕм Едысыдон, уый мӕ рӕстӕджы рауагътой, ӕртӕ азы дзы фӕкуыстон, ӕртӕ азы фӕкуыстам иууылдӕр иумӕ, ӕмӕ дзы ахӕм куыст фӕкодтам, ахӕм куыст, мӕнӕ зерин дзурын куы райдайу, куыд арӕзт у, ардӕм дон куыд хӕццӕ кӕны, уӕд ӕм диссаг фӕкӕсдзӕнис, мӕ чи зоны, уырнгӕ дӕр ма бакӕна, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы баззадысты уыцы студентон бонтӕ. Цы кар райдыдтат фыссын ӕмӕ цы темӕйыл ныффыстат уӕ фыццаг уацмыс? Иу цӕмӕйдӕр нӕ райдыдтон. Зоргӕ дӕр кодтон, инструменттыл дӕр цагътон, фысгӕ дӕр кодтон, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыстон, мӕ зонадон уацтӕ дӕр фыстон, публицистикон уацтӕ дӕр фыстон, бирӕ цӕмӕйдӕрты архайдтон. Фӕлӕ фыссыны хъуыддагмӕ куы рывнӕлдтон, уый уыдис институты фӕстаг курсты. Херын мӕнӕн мӕ бон у мӕ сымахӕй кӕйдӕрты бафӕрсон, ӕмӕ уе хсӕн ахӕмтӕ разына, ӕмӕ иу дӕр нырма роман нӕ бакастис. Уый тыххӕй мӕ практикон ӕгъдауӕй фӕхатыдтӕн бирӕ рӕтты. Ӕмӕ кӕд фарастӕм, дӕсӕм кълӕсты, уӕд чидӕртӕ истӕм кълӕсты, уӕд уый у худинаг. Худинаг куы чидӕртыл худгӕ нӕ кӕндзӕнис, фӕлӕ фыццаг адӕймаг нырма хъуамӕ ӕфсӕрмы кӕна йӕхӕдӕг йӕхи раз, ӕмӕ стӕй та искӕй раз. Ӕмӕ ды афтӕ куы хъуыды кӕнай, ӕз мӕнӕ дӕсӕм къласмӕ чиныг нӕ бакастӕн, уӕд чиныг никуал бакӕсдзынӕ. Абоны онг дын раст куы зӕгъон, уӕд мӕ рауадзинӕгтӕ бирӕ сты, фӕлӕ поэзи цыппӕрӕм том райдыдтон фыссын. Ӕртӕ дзы рацыдис, фехъуыстат ӕй уӕхӕдӕг, уыдон Къостайы премимӕ дӕр бавдыстон. Иунӕг ӕмдзӕвгӕйӕн дӕр ис бирӕ фыдӕбон. Иунӕг ӕмдзӕвгӕ. Уацмыс у произведение, уый сӕ иумиаг ном у. Мӕстӕй уым жанртыл дих кӕнынц драмӕ, поэзи, прозӕ, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фылдӕр цы жанры фыссут? Фылдӕр абоны онг нырма ныффыстон поэзийы жанр ӕмӕ публицистикӕйы жанр. Ну, публицистикӕйы жанр нымад цӕуы прозӕйы жанрыл. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ кӕйдӕр загъдау, чысылӕй дын уарзон цы фӕуа, ууыл дӕхи бафтаудзынӕ. Ӕмӕ мӕм поэзи чысылӕй уарзондӕр фӕцис. Цӕмӕн? Гуырдзы афтӕ рацыдтӕн мӕ фиййау дӕр бирӕ фӕцыдтӕн. Ӕмӕ хъӕуты фиййау куы уай хохбӕстыл, уӕд уым нӕ заргӕ не лӕудзынӕ. Мӕ зарӕг у поэзи. Поэзи у зынархайд. Цӕмӕн? Нымайын ӕй хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис ахӕм фысджытӕ дӕр, кӕцы хицӕн дӕр нӕ кодтой ямб, хорей, амфиброхи, анапест, дактил, афтӕ дарддӕр. Нӕ сӕ зыдтой. Фӕлӕ нымаг ацыдысты, афтӕмӕй сын сӕ зарджытӕ диссаджы зард кодтой. Музыкӕ сыл ныффыстой мӕ сӕ зарджытӕ сценӕйы хъуыстысты. Тынг хорз зарджытӕ дын зарджытӕ сын уыдысты. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ практикӕ ӕмӕ теорийӕ иумӕ куы нӕ цӕуой, уӕддӕр кӕронмӕ тыхджын не свӕййы. Мӕнӕн практикӕ ӕмӕ теория поэзийы иумӕ цӕуынц. Иннӕ рӕтты нӕ, иннӕ рӕтты мын иумӕ нӕ цӕуынц. Цӕмӕн мын цӕуынц иумӕ? Уый тыххӕй мӕ 40 рӕнхъонтӕ дӕр фыссын, четверостишиетӕ. Ӕмӕ 40 рӕнхъонӕй зындӕр фыссӕн ницы ис. Рифмӕты тыххӕй нӕ. Уый тыххӕй мӕ 40 рӕнхъоны и 40 рӕнхъы. Мӕ ды тъемо куы рхъуыды кӕной, уӕд ахӕм диссаджы ӕрвон лӕг куыд хъуамӕ фестой, ӕмӕ уый ппӕт диссаг 40 рӕнхъӕй равдисой. Нӕ пълан кӕны, нӕ дзы цӕуы. Йӕ мидӕг нӕ цӕуы мидис. Фӕлӕ ӕддӕ хъуамӕ уый йас саразой, ӕмӕ кӕронмӕ бакӕной. Кӕннӕд зын вӕййы. Жанры куы скодтой мӕ атӕккӕ дӕр мын ис бирӕ дзурджытӕ, драмамӕ рахиз, драмамӕ рахиз, драмамӕ рахиз, нырма йӕм нӕ хизын. Уый тыххӕй мӕ сфӕлдыстадон фадыджы Кӕйдӕр ныхасмӕ гӕсгӕ цы саразай, уый дын адӕмӕн уарзон никуы фӕуыдзӕнис. Дӕ чиныгӕн ды дӕхӕдӕг никуы аргъ кӕныс. Дӕ чиныгӕн алы хатт дӕр аргъ кӕны чиныгкӕсӕг. Мӕ чингуытӕ чиныгуӕйгӕнӕн дуканиты рӕдзӕгъдтӕй куы баззайой ӕмӕ сыл 5 азмӕ, 10 азмӕ рыг куы сбада, уӕд уыцы уацмыстӕ никӕй хъуыдысты. Бузныг. Ӕрӕджы сымах райстат Къостайы преми. Цы тӕлмӕнтӕ уыл ныууагъта ӕмӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй йӕ райсат? Уартӕ 11 азы бадтӕн, фыстон ӕмӕ алцӕмӕ дӕр ӕвналын байдайын. Мӕ ӕрфӕндыд базонын, фыццаг хатт Къостайы преми чи райста ӕмӕ кӕцы азы ӕрцыдис фидаргонд Къостайы преми. Мӕ уыдӕттӕ куы сахуыр кодтон, базыдтон сӕ бӕлвырдӕй. Цӕгаты йӕ райстой 1964 азы, ӕмӕ йӕ фыццаг лауреаттӕ уыдысты Абайты Васо ӕмӕ Тӕбӕхсӕуты Балу. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны та стӕй 3 азы фӕстӕ сфидар кодтой 1967 азы. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны та райстой Дзугаты Георги ӕмӕ Тугъанты Махарбег. Уӕдӕй фӕстӕмӕ рацыдис, афтӕ рацыдис, мӕ ӕз ахъуыды кодтон, ӕз ын афтӕ сыл рацыдтӕн, мӕ йын чысылӕй адӕймаг афтӕ фейгъӕлы, ӕмдзӕвгӕ чи радзура сценӕйӕ, уый дӕр уӕллӕ кӕуылты диссаджы лӕг у, диссаджы лӕг, фӕлӕ стӕй адӕймаг йӕхӕдӕг куы сырӕзы мӕ куы стыхджын вӕййы мӕ уыцы информацийӕ куы схъӕзныг вӕййы, уӕд ӕм афтӕ тынг диссаг нал кӕсын байдайынц, уыцы сценӕйӕ чи дзуры, уыдон. Уым дӕр куыд у, зоныс, къамисы уӕнгтӕ хъӕлӕс кӕнынц. Ӕмӕ хъыг мӕм нӕ фӕуыдзысты, ӕз уыцы къамисы уӕнгтӕ 15 сты, ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын, 15-ӕн дӕр, уӕлдайдӕр сӕрныллӕгӕй, ноджы ма иу хатт зӕгъын, уӕлдайдӕр Тедеты Вадим Ботазы фырт ӕмӕ Гаглойты Руслан Роберт Хазбийы фыртӕн. Хуыцауы фӕндонӕн схъӕлӕс кодтой, мӕнӕн райстон ӕй, радтой мын ӕй. Ӕмӕ раст куы зӕгъон, уӕд мӕн цӕмӕн хъуыдис? Мӕн хъуыдис уымӕн, ӕмӕ Къоста мӕнӕн мӕ уды бады афтӕ арфӕй афтӕ арф, мӕн дунейы ӕмбар лӕг нӕй. Бузныг. Сымах кӕнут зонадон, педагогон ӕмӕ фыссӕджы куыст. Кӕцы уӕм дзы у ӕввахсдӕр? Зонадон куыст у теоретикон куыст, ӕмӕ цӕуы хъуыддаг чиныгмӕ. Педагогон куыст та, хъомыладон куыст та у практикон, ӕмӕ уый та кусыс лӕгӕй-лӕгмӕ. Зонадон куыстӕй хъуамӕ бындур ӕвӕрай теоретикон ӕгъдауӕй дӕ практикон архайдӕн. Ӕмӕ мӕ зонадон куыстытӕ афтӕ сты, ӕмӕ сӕ фылдӕр у хъомылады фарстытӕ. Куы сӕ бакӕсат номгай, иугай, уӕд гӕнӕн ис алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуой. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ӕз федтон цыдӕр мадзалы, мӕнмӕ гӕсгӕ инсценировкӕ сӕвӕрдтат фыдӕлты тугӕй. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд фыццӕгӕм скъолайы. Ӕмӕ уыцы дӕргъвӕтин монолог чи дзырдта, уый бӕрц уый рӕстӕгы нӕ фӕрӕдийгӕйӕ, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ уды рӕбынӕй чи дзырдта, уыцы сывӕллонӕн йӕ уды ӕвӕрд ис тынг стыр сфӕлдыстадон потенциал. Мӕ хъуамӕ ма амара. Ӕз цӕттӕ дӕн абон дӕр, алы ран дӕр дзурын, сарӕзтон сӕрмагондӕй мӕхицӕн телевизормӕ кӕсынмӕ алчи ӕндӕр предметты кой кӕны. Ӕз мӕхицӕн сарӕзтон мӕнӕ эд кӕй хонӕм литературӕйӕ мастер-класс. Кӕцыфӕнды ахуыргӕнӕг мӕм фӕдзурӕд, кӕцыфӕнды директор мӕм фӕдзурӕд, ӕз бацӕудзынӕн ӕмӕ йын сахат, сахатмӕ рдӕг, 2 сахаты уыимӕ афтӕ ныхас кӕндзынӕн, ӕмӕ 2 сахат дӕр фӕбаддзыстут, никӕй уӕ бафӕнддзӕни сахизын, ӕппӕлыны тыххӕй нӕ зӕгъын. Мӕнӕн ис нӕуӕг бахызт, мӕнӕ модернизаци кӕй хонӕм, уыцы методыл лӕууыдтӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ афтӕ кусын. Рӕзгӕ фӕлтӕр ӕз алкӕй дӕр хъуамӕ раргом кӕнон хицӕнтӕй, алчидӕр уӕ у индивид, хицӕн адӕймаг. Ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры куы раргом кӕной, уӕд ахуыргӕнӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнӕг хъуамӕ сывӕллоны, ахуыргӕнинаджы, рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвары афтӕ сахуыр кӕна, ӕмӕ ды урокыл куы бадай, уӕд ӕй хъуамӕ фидарӕй зоной, ацы урокыл цы ис гӕнӕн ӕмӕ дзы цы нӕй гӕнӕн. Фӕлӕ урокӕн ӕддейӕ мӕныл куы фембӕлой, уӕд ӕндӕр истӕуыл куы тыхсой, урокмӕ куы нӕ хауо, уӕддӕр мӕм хъуамӕ ӕрбацой ӕмӕ мӕ зӕгъой, бафӕрсой, ахуыргӕнӕг мӕнӕ афтӕ хъуамӕ саразон, мӕ дӕумӕ куыд кӕсы, раст дӕм кӕсы. Фӕрсын худинаг нӕу. Фӕрсын худинаг нӕу, фӕрсын у диссаг. Фӕрсыны ионг чи рцыдис, уымӕн йӕ уд у тынг диссаджы уд. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ адӕмы фылдӕр афтӕ сты, мӕ йын цыфӕнды фӕдзурой, цыфӕнды йын фӕамоной, уӕддӕр йӕхи куыдфӕнды афтӕ аразы. Ӕмӕ уымӕ стӕй фӕстӕдӕр рахиздзыстӕм, чи зоны, уӕ фарстатӕ уый тыххӕй нӕ хизын дарддӕр. Фӕлӕ ӕмхуызон кусӕн, педагогон куыст, зонадон куыстмӕ, хъомыладон куыстыл цӕттӕ дӕн абон дӕр. Мӕхи тынг фӕнды, ӕрдӕбон дӕр ма мын ӕй загътон, зӕгъын, скъоламӕ мӕ фӕнды директорӕй, цӕмӕй йӕ мӕхи тыххӕй сбӕлвырд кӕнон. Мӕнӕн мӕ принцип у афтӕ, кӕцыфӕнды галиу сывӕллоны дӕр, кӕцыфӕнды нӕгъдау лӕппуйы дӕр мӕ разы ӕрбадын кӕнон, ӕрдӕг сахатемӕ аныхас кӕнон, иу сахатемӕ аныхас кӕнон, ӕмӕ уӕ бауырнӕд, иу азы фӕстӕ, дыууӕ азы фӕстӕ уый мӕн банымайдзӕнис йӕ хистӕр хӕларыл. Сывӕллонӕн куы фӕдзурай, мӕнӕ афтӕ хъӕуы, мӕнӕ афтӕ хъӕуы, мӕ сывӕллӕттӕ кӕй хонын, уый йӕм хъыг нӕ кӕсы, афтӕ хъӕуы, афтӕ хъӕуы, уӕд цы фӕдзырдтай, уый уӕлдӕфы ма хъуамӕ баззайа, фӕлӕ йын хъуамӕ ныффыссай чиныджы бындур. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз сфӕлдыстадон куыстмӕ, хъомыладон куыст, педагогикой куыст, зонадон куыст кӕнын ӕмхуызон. Никӕй зӕрдӕмӕ худы. Бузныг. Ирон фысджыты уацмыстӕй уӕ зӕрдӕмӕ иуыл ӕввахсдӕр кӕдон сты? Ӕз ӕнхъӕлмӕ кастӕн, ӕз ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕ, кӕцы фыссӕджы фылдӕр уарзыс. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕз афтӕ фӕдзуапп кӕнын. Уымӕн бӕлвырд сфӕлдыстадон куыст хорз чи зоны, уый дын никуы сдзуапп кӕндзӕнис. Цӕмӕннӕ? Уый тыххӕй ма алы фыссӕгӕн ис йӕхи стъил, йӕхи ӕрмдзӕф, йӕхи фӕндаг, йӕхи фадыг. Ӕмӕ нӕй гӕнӕн мах дыууӕ хойы, Брытъиаты Елбыздыхъо драматурги, рымных кӕнӕм Гӕдиаты Секъайы Азауимӕ. Уый ӕндӕр фадыг у, ай та ӕндӕр фадыг у. Куыд сӕ хъуамӕ рымных кӕнӕм? Не зонын ӕз, не зонын. Дзуапптӕн куы кӕнон, уӕд дын ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, бирӕ сты, бирӕ сты. Ӕмӕ цӕмӕй сымахӕй ирон фӕндагыл чи нӕ лӕууа, уый цӕмӕй сомбон уӕ бынӕттӕм куы ацӕуат, адӕмы рӕгъы куы ацӕуат, сывӕллӕттӕм куы уой, уӕхи сывӕллӕттӕм куы уой, уыдон роск ӕмдзӕстыг ма уат, уый тыххӕй хъӕуы цъус цыдӕртӕ бакӕсын, бирӕ не сты. Ирон чызг, ирон лӕппу куы бакӕса хурхӕссӕг Дзесты Куыдзӕгӕн, Дзӕбидырдзон Хетӕгкаты Къостайӕн, хохӕгтӕ лигъдӕттӕ Хъаныхъуаты Инолӕн Туркмӕ куы алыгъдысты, Туркмӕ сӕ куы асайдтой. Азау Гӕдиаты Секъайӕн Фатимӕ ӕмӕ ма ноджы иу цалдӕры, уӕд Къостайӕн особа, ис ын ахӕм этнографион очерк. Хӕудын куы бакӕсай, уӕд дӕ разы ныфс сыстадис иуылдӕр, райдианӕй абоны онг цард куыд уыдис, уый. Нафийӕн йӕ чингуытӕ цыппӕргай сантиметртӕ сты ӕмӕ йын сты иу 80 нӕуӕдз тъомы онг ын цӕуынц. Ӕмӕ нӕуӕдз ма банымай 40 сантиметры цас у. Ахӕссы стъола 3 метрӕй. Мӕ уыцы чингуытӕ цы фӕфыста, уыдон фыццаг уыдысты къухфыстӕй, уӕд еттӕ нӕ уыди компьютертӕ. Рукописын уыдысты, стӕй сӕ уырдыгӕй мыхуыр кодта. Мӕнӕ йӕ дамгъӕтӕ куы райхалай иуылдӕр, афтӕ. Мӕ уыцы фыст куы раст кӕной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Чъребайыл иу фондз тыхдӕр кӕндзӕн, ӕвӕццӕ, нӕ зонын. Фӕлӕ цымыдисаг у. Бузныг. Бузныг. Абон ирон литературон продукци цы уавӕры ис? Тынг ӕвзӕр уавӕры. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ царды вӕййы ахӕм рӕстӕджытӕ, моменттӕ. Ӕмӕ Ирын ахӕм рӕстӕг ӕркодта, ӕмӕ фӕлгӕтты, в рамках чысыл рӕстӕгмӕ аивгъуыдта тынг бирӕ интеллигенци. 15-дыууын азмӕ аивгъуыдта тынг бирӕ интеллигенци. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы хорз куы уыди уыцы продукцийы уавӕр, уӕд Хуссар Ирыстоны 30 сфӕлдыстадон кусӕджы уыди. Мӕ ныры 6 дӕр нал сты. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ нӕнизӕд Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хъазиты Мелитон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, исӕм ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, чингуытӕ чи рауагъта, ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ ӕз кӕй кой кӕнын мӕ ды цӕй кой кӕныс, Уыдон ӕнгуылдзтыл банымайӕн ис. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ха-ха, ӕвдӕм. Ма йӕ аххосаг цы у? Йӕ аххосаг у рӕстӕг. Никӕй аххос у. Кӕд чидӕр афтӕ зӕгъы, уӕртӕ уыцы фыссӕг йӕ фӕстӕ фыссӕг цӕн нӕ схъомыл кодта, уӕд рӕдийы. Фыссӕг хъомылгӕнгӕ нӕу. Фыссӕг ӕндӕргъуызон. Уымӕн хъуамӕ уа паддзахадон механизм, паддзахадон программӕ. Мӕнӕ лерын мах архайын райдыдтам. Ныры ирон ӕхсӕнады уӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Иуӕй-иу адӕймагӕн искуы афтӕ у, мӕ йӕхи аххос цы вӕййы, уыцы аххосӕгтӕ дӕр кӕлдӕр ӕппары. Ӕмӕ не хсӕнад баззадис уӕддӕр, куыд хъуамӕ бынтон кӕронмӕ нӕ фӕцудыдта, ӕмӕ ныфс ис, фӕстӕмӕ райрӕздзӕнис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раджы заманмӕ абарстмӕ гӕсгӕ, уӕд иу рӕстӕджы 60 азы дӕргъы Хуссар Ирыстоны Цхинвалы горӕты цау нӕ уыдис, зӕгъгӕ, лӕг лӕджы кардӕй ныццавта. Уый уыди советон дуджы рӕстӕджы. Ӕмӕ афтӕ сабыр уыдис, афтӕ сабыр, ӕмӕ ахӕм ничидӕр йӕ дуар ӕхгӕдта, ничидӕр йӕ машинӕйы дуар ӕхгӕдта, алкӕмӕн дӕр йӕ дуӕрттӕ цафон фӕнды бацу хӕдзармӕ, уыдис гом. Алкӕй хӕдзары дуар дӕр. Ницӕмӕй тарстысты. Йе рабон афтӕ нал у. Абон афтӕ нал у. Ӕмӕ уый ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны код нӕу, ӕххуыс нӕу. Рӕстӕг афтӕ ӕрдомдта фӕтыхи, ӕрдӕбон цы фыдӕхы кой кодтам, уый фӕтыхи. Ӕмӕ абоны онг кӕд уӕддӕр нӕ фӕсивӕдӕй чидӕртӕ сӕхи сӕ мидхъуыдыты афтӕтӕ хъуыды кӕнынц, фӕсарӕнмӕ цӕуын уым хуыздӕр у, никуы у хуыздӕр. Бынтондӕр хуыздӕр никуы у. Алы ран дӕр у иухуызон, кӕд уым сбӕззай, ам дӕр сбӕззынӕ. Иунӕг-иу мӕ фӕнды ӕви зӕгъын. Ӕхсӕнад ӕвзӕр нӕу. Ӕхсӕнадмӕ хъусдард куы уаид ноджы фылдӕры, уӕд уаид диссаг. Бузныг. Кӕцӕй рацыд Плиты мыггаг ӕмӕ чи сты йе рвадӕлтӕ? Мыггӕгтӕ равзӕрд, кӕцӕй рацыдысты, куыд рацыдысты, уый абон ӕрмӕст мыггӕгты равзӕрд нӕй, фӕлӕ топонимияйы нӕмттӕ дӕр сты бӕлвырд. Фӕлӕ Плийы мыггаг кӕцӕй рацыдис, уыдон зонын. Саротазӕн у Дзомагъӕй, Дзомагъгомӕй. Дзомагъмӕ кӕцӕй ӕрхаудтой, уый ничи зоны. Уый тыххӕй ма ӕрмӕст нӕхи хъӕу Хӕуыцрон кӕд схъӕуи кӕддӕрыл уацфыстон, ууыл дӕр цӕуы иу 500, 600 азы. Ӕмӕ уӕд Дзомагъыл та, ӕвӕццӕгӕн, цӕуы Чырыстийы райгуырды размӕ дӕр гӕнӕн ис мӕ уыдаид. Мӕ слыгъдысты Рукъмӕ. Рукъы фӕбынат кодтой, Рукъы ерынтӕккӕ Рукъӕй цы хъӕутӕ ралыгъдысты, Чирцъина, Додот, Принеу, Рустау, Хӕмӕты цы плитӕ цӕры, уыдонӕн дӕр кӕмдӕр уым Рукъы хистӕртӕ ма чи, уыдон афтӕ фӕзӕгъынц, уӕртӕ уый Чицъиной плиты мыггаджы уӕлмӕрд у, уӕлӕуи этты мыггаджы Рустау уӕртӕ ма Гудзаретмӕ дӕр алыгъди бирӕ, уыцы район дӕр дзы бирӕ фӕцардис, уыцы хъӕуты. Ӕмӕ афтӕ ныпырхытӕ сты. Ӕмӕ уыцы ныпырхыты хабар махыл ӕвзӕрырдӕм бандӕвта, йӕ аххосӕгтӕ дӕр бирӕ уыдысты, фӕлӕ нӕ хъӕу Дзомагъӕй нӕ рацыдысты, нӕ хъӕу рацыдысты Рукъӕй. Фӕлӕ Ручъы фыдӕлтӕ та рацыдысты Дзомагъӕй. Мӕ Рукъӕй куы рацыдысты, уӕд уым кӕимӕдӕр фӕтуджджынтӕ сты. Ӕмӕ уырдыгӕй ралыгъдысты Бурджнисмӕ. Бурджнис фехъуыстат искуы? Мӕнӕ дзерын Бететы Юра эт сарӕзта музей. Бететӕ дӕр уыцы хъӕуы цардысты. Ӕмӕ уырдӕм ралыгъдысты Бурджни сӕхӕдӕг уынут, цы хуызӕн бынат ис, ӕрмӕстдӕр ӕм ис иу бахизӕн. Ӕмӕ уыцы бахизӕн бынӕй уӕлӕмӕ хизы. Иннӕрдыгӕй иуылдӕр у алырдыгӕй дӕр хохӕй ӕхгӕд. Мадон сӕ туджджынтӕй уым бамбӕхстысты ӕмӕ хъахъхъӕдтой ӕрмӕстдӕр схизӕн. Стӕй дуг цыдис, рӕстӕг цыдис, абон рӕстӕг ӕфтар кодта ӕмӕ тугисын дӕр нал ис, тугисын дӕр фесӕфтис. Ӕмӕ стӕй Бурджнисӕй ралыгъдысты Сермӕ. Иу хъӕу уыдис, мӕнӕ Чъехӕй куыддӕр рахизай рахизырдӕм хидыл, афтӕ Сер. Уырдӕм ралыгъдысты, уым дӕр фӕцардысты иу цалдӕр сӕдӕ азы. Ӕмӕ стӕй фиййау чидӕр цыдис мӕ Чирцъинордӕм фос бахизын кодта, ставд фос. Ӕмӕ дзы уым хъӕды федта Хъӕддаг фӕткъуы. Ӕмӕ йӕм фӕдис кости, зӕгъгӕ, хъӕддаг фӕткъуы, значит, там, зӕгъгӕ, уырыссаджы загъдау, хорз цӕрӕн бынат у. Мӕ уырдӕм алыгъдысты. Ма бон онг уым баззадысты. Стӕй Чирцъинайӕ ралыгъдысты Принеумӕ. Афтӕ цепочкатӕ цӕуы, рӕхысгондау цӕуы. Ӕмӕ афтӕ ныппырхытӕ сты. Ерын Цӕгати бирӕ ӕрвадӕлтӕ нын нӕй, мыггаг йӕхӕдӕг стыр мыггаг у. Тынг стыр мыггаг у. Бирӕ ӕрвадӕлтӕ нын нӕй, хам дзы хуссары стыр мастдӕр Гассетӕ. Ӕмӕ Цӕгаты та Лагкутӕ, Дзантиатӕ ӕмӕ Мыстулатӕ. Дунейы традицион къӕбицты хӕринӕгтӕ иууыл тынгдӕр кӕдон цӕуынц уӕ зӕрдӕмӕ? Ӕз дӕн бынтон ӕнцондӕр адӕймаг. Хӕдзары никуы бафарстон, афтӕ исты хӕринаг дзы исы. Афтӕ нӕуи мӕнӕ ирон адӕммӕ цы къӕбицы хӕринӕгтӕ уыдис, уыдонӕй аргъ кӕнын дзыккайӕн. Дзыккайӕн. Ӕмӕ дыргътӕ. Ӕмӕ уӕхӕдӕг та цы хӕринӕгтӕ уарзут цӕттӕ кӕнын? Мӕнӕ повартӕ кӕй хонӕм, хӕринаг цӕттӕгӕнджытӕ, уыдонимӕ нӕ абыцӕу кӕндзынӕн, фӕлӕ хӕдзары цы хъӕуы, уым, ӕвӕццӕгӕн, алы хӕринаг дӕр сцӕттӕ кӕндзынӕн. Сывӕллон хурмаг никуы ныууадздзынӕн, мӕхӕдӕг дӕр стонгӕй ницы кӕндзынӕн. Нӕуи кӕцыфӕнды хӕринагӕн дӕр Ирыстоны адӕмы ӕхсӕн стыр нымад чи уыдис, уыдонӕй алкӕцыйӕн дӕр йӕ рецепт зонын, йӕ рецепт. Цыхт ахсын, хыссӕ кӕнын, куыд рауайдзӕнис, куыд уыдзӕнис, ӕлвисын, ӕлвисынӕй зындӕр. Зын куыд физикон тыхыл нӕ хардз кӕныс, фӕлӕ йе рхайд не нтысы. Ӕлвисынӕй зындӕр сылгоймаджы куыстытӕй никӕцы и. Дыккаг зын куыстыл та нымайын турнейы быннаг рӕгъ ныхасын. Быннаг рӕгъ вӕййы зынджыты тӕккӕ уӕлӕ. Ӕмӕ дзы сӕр дӕр судзы, мӕ дӕ сӕрыл кӕлмӕрзӕн куы нӕ уа, дӕ сӕры хъуынтӕ ныггуыпп кӕндзысты. Бузныг. Царды иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕнут? Царды иуыл тынгдӕр аргъ кӕнын адӕймагдзинадӕн. Уый тыххӕй мӕ стӕй цыдӕриддӕр арӕзт цӕуы, уыдон иуылдӕр аразы адӕймаг. Хорзӕй дӕр, ӕвзӕрӕй дӕр. Ӕмӕ адӕймагдзинады миниуӕгӕй хотыхджын чи у, хайджын чи у, уый ӕвзӕр никуы сараздзӕнис. Мӕ уый у адӕймагдзинад. Кӕмфӕнды дӕр, чингуыты дӕр, хуымӕтӕджы царды дӕр, тохы быдыры дӕр. Адӕймагдзинадмӕ лӕгдзинад иумӕ бӕттын ӕз иугъуызон ӕмбарынад сын и. Стӕй уырдыгӕй гуыры, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕгдзинад адӕймагдзинӕдтӕм куы уӕд, уырдыгӕй гуыры хъайтардзинад дӕр, хӕлардзинад дӕр, ӕнувыддзинад дӕр, афтӕ дарддӕр. Бузныг. Уӕхи мидӕг уӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Мӕхи мидӕг мӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, уый ӕз мӕхи мидӕг никуы бамбӕхстон, алы хатт дӕр ӕй раргом кӕнын. Ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр ма уон, куысты, фӕндагыл уа, чи кӕм рӕдийы, уый йын комкоммӕ зӕгъын. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы иуыл тынгдӕр уый, ӕмӕ адӕймаг мидӕгӕй ӕндӕргъуызон куы уа, йӕ хъуыдытӕ ӕндӕргъуызон куы уой, ӕмӕ дзургӕ та ӕндӕр цыдӕртӕ куы кӕна. Ӕви мын у иуыл бынтон удхӕссӕг. Уымӕн ӕмӕ уӕддӕр хъуыддаджы мидӕг сараздзынӕ, мидӕгӕй куыд хъуыды кӕныс, афтӕ. Бузныг. Цы ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕны зынгонд адӕймаг кӕй стут? Уый, ӕвӕццӕгӕн, сымахмӕ афтӕ кӕсы. Ӕз мӕхи зындгонд адӕймагыл нӕ нымайын, уымӕн ӕмӕ зындгонд адӕймагӕн хъуамӕ уа йӕ фӕстӕ стыр ныууадзгӕ фӕд. Мӕнӕн мӕ царды фыдӕбонӕн ирдӕг ахӕм куыст рауади, ӕмӕ мӕ фыдӕбоны фӕд нӕ разынди. Адӕймагӕн йӕ куыстуатмӕ гӕсгӕ у. Ӕмӕ ныр афтӕ горӕты куы рацӕуын кӕнӕ кӕдӕмфӕнды ма бацӕуын, уӕд уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ райдианы мӕнӕ сымах ерын кӕм бадут, уыцы куыстуаты. Фыццаг диктортӕй мӕхӕдӕг сӕ иу уыдтӕн, ацы куыстуаты оператортӕй мӕхӕдӕг сӕ иу уыдтӕн, ӕмӕ редактор дӕр уыдтӕн, монтажник дӕр уыдтӕн, оператор дӕр уыдтӕн, уацхӕссӕг дӕр уыдтӕн. Уый тыххӕй ма авд ӕхсӕзы дыстӕм иу иумӕ мӕ паддзахадон телеуынынад арӕзтам. Зын уыди, тынг зын уыди. Кӕдӕн ӕй абоны ӕмвӕзады хуызӕн нӕ уыдис, фӕлӕ тыхджын уыди. Мӕ мӕ хӕуырдыги, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр хистӕр фӕлтӕр тынгдӕр кӕсынц ирондзинадмӕ, ирон телеуынадмӕ. Мӕ мӕ бахъуыды кодтой. Стӕй фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл министрады бирӕ фӕкуыстон, иу фараст азы бӕрц фӕкуыстон. Ӕмӕ ӕрмӕст ам нӕ уыдтӕн. Цыдтӕн мӕ риуӕмбӕрц арӕнтӕ састон, суанг КВН акодтон, иуыл уӕлдӕр лигӕйы онг, высший лигӕйы онг. Ӕмӕ ӕз иунӕгӕй кӕй хъӕуы, ницы сарӕзтаин. Ӕрӕмбырд кодтон авторитетон лӕппуты, нымад лӕппуты, тыхты структурӕтӕй, КГБ-йӕ, ОМОН-ӕй, МВД-йӕ, оборонӕйӕ. Мӕ уыдонӕй мӕхицӕн къорд сарӕзтон, ӕмӕ уыцы къордимӕ цыдыстӕм, ӕмбырдтӕ уагътам, нӕхӕдӕг зиутӕ ракодтам, сывӕллӕтты кодтам, бырӕттӕ ӕмбырд кодтам, хос кӕрдынмӕ цыдыстӕм, мӕгуыр адӕмӕн суг ластам, ӕххуыс кодтам, уӕлӕ Едысты, Згъуыбиры, Ходзты ацыдыстӕм ӕмӕ хос ӕркарстам адӕмӕн, бирӕ фос уыди, цъеритӕ сын амадтам, ахӕм цард кодтам. Нӕ нымайын мӕхи зындгонд лӕгыл. Мӕхи нымайын Ирыстоны минӕварыл ӕмӕ Ирыстоны кӕм бахъӕуон, цы хъуыддаджы чындзӕхсӕвӕй гуырӕнбонӕй тохы быдырмӕ, уым ӕз фӕстӕ никуы фӕлӕудзынӕн. Стыр бузныг. Лидер ма цӕй миниуӕг хъуамӕ уа? Зындгонд ма куыд схуыдтат, афтӕ лидер дӕр нӕ уарзын, фӕлӕ лидер адӕймагӕн йӕхи фӕндӕй никуы свӕййы. Лидер адӕм сӕ ахастӕй уыцы адӕймагмӕ равзарынц. Ӕмӕ лидер цӕмӕй суайы, уый тыххӕй алкӕцы адӕймаджы дӕр хъуамӕ ӕмбарой. Ӕмӕ дын уыцы адӕм, дӕлварс чи и, уыдон дын сӕ хъуыдытӕ ма дзурой, афтӕмӕй йӕ ды хъуамӕ ӕмбарой, цы дзуринаг сты. Ӕз кӕсын культура речи предмет, ныхасы культура. Мӕ у тынг диссаджы предмет. Уый ӕм афтӕ фӕлӕ лыстӕггай куы райхалон, уӕд у диссаджы предмет. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ дзы ис ахӕм миниуджытӕ, диалог, монолог зонут уыдон, нӕ дзурӕг ӕмӕ хъусӕг, говорящий слушатель. Ӕмӕ дзурӕг рахызти ныхасы. Бирӕ адӕм бады, хъусынц сӕм ӕмбырды, ӕмӕ дзурӕг дзуры цыдӕртӕ, цыдӕртӕ, цыдӕртӕ. Мӕ уыдон ӕмбырды уӕвджыты ӕппындӕр нӕ цымыдис кӕны, мӕм нӕ хъусынц. Дзурӕгӕй хъуамӕ базона хъусӕджы цы цымыдис кӕны, уый, ӕмӕ хъусӕджы зӕгъын цы фӕнды, дзурӕг уый хъуамӕ зӕгъа. Мӕ уый куы нӕ хатай, уый у сӕрмагонд миниуӕг. Миниуджыты кой нӕ кӕныс, мӕ дын ӕй уый тыххӕй зӕгъын. Уый куы нӕ хатай, уый алчи нӕ фӕхатдзӕнис. Лидерӕн ис ӕрмӕстдӕр хӕуыцы сӕйраг миниуӕг. Дӕ фӕстӕ чи мӕ дӕлварс чи, уыдон хъуамӕ макуы фӕхатой, раст дзурыс ӕви мӕнгард ныхас кӕныс, сайгӕ сӕ кӕныс ӕви сыгъдӕг зӕрдӕйӕ дзурыс, ӕцӕг хъуыддаджы тыххӕй рисы дӕ зӕрдӕ ӕви цыдӕр бынатмӕ тырныс. Хӕуыцы миниуджытӕ стыр мӕстындӕр ис. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕнкъарӕн у. Уый тыххӕй мӕ дыккаг чиныг куы рауагътон, уӕд ын йӕ сӕр схуыдтон уды рыстытӕ. Мӕ мыл иу ахуыргонд лӕг амбӕлди, мӕ мын афтӕ, хӕйтадон цы сӕр у. Мӕ йын ӕз афтӕ зын уды рыстытӕ. Мӕ дам уды рыстытӕ та цытӕ сты. Гъеныр абон дӕр хъуыды кӕнын, нӕ йӕ бамбӕрста, ӕви ӕндӕр цыдӕр зӕгъын фӕндыд. Мӕнӕ ӕз бамбарын кодтон афтӕ, зӕгъын, уды рыстытӕ сты, нӕдӕр дӕ игӕр рисы, нӕдӕр дӕ фарсыл ӕвзаг рисы, нӕдӕр дӕ зӕрдӕ рисы, нӕдӕр дӕ сӕр рисы, ницы дӕ рисы. Фӕлӕ дӕ мидбуар чи у, организм, уый мард уавӕр ис, состояние. Марды рысты уавӕр ис, Мӕ дӕ ӕппындӕр ницы цымыдис кӕны, нӕдӕр дӕ хӕринаг хъӕуы, нӕдӕр дӕ иу хъӕуы, ныххаудта сынтӕгыл. Ӕмӕ афтӕ ӕндзыгӕй хуыссыс, риссыс иуылдӕр. Фӕлӕ дӕ физиологон ӕгъдауӕй орган нӕ риссы, ӕви у уды рыст. Ӕмӕ уыцы удӕй дӕ Ирыстоныл куы риссой, уӕд адӕймаг бирӕ нӕ хӕссы. Уӕд адӕймаг нал фӕтых вӕййы. Адӕймаджы организмӕн ис ресурс, ресурсон уд, нӕ фӕразондзинад, ресурс. Ӕмӕ мӕнӕ раззагон спортсментӕ чи вӕййынц, уыдон уыцы ресурс басудзынц. Ӕмӕ стӕй кар адӕймаджы едмӕ куы ахизынц уавӕрмӕ, уӕд иуылдӕр фӕрынчынтӕ вӕййынц. Футболисттӕн йӕ уӕрджытӕ райдайынц риссын, хъӕбысӕйхӕцӕгӕн йӕ цӕнгтӕ райдайынц риссын, лидзӕгӕн йӕ къӕхтӕ райдайынц риссын, алыгъуызон фӕрынчын вӕййынц. Уый тыххӕй ма уыцы уӕнгтӕ, уыцы нуӕрттимӕ, уыцы тыхимӕ сӕ ресурс бакуыстой. Фсӕйнагы дӕр ресурси, подшипник уый тыххӕй ивынц машинӕйы, нал бӕззы. Хин та дзы хъуамӕ нӕ нывӕлой. Фӕлӕ адӕймагӕн искуы ндофтаумӕ уый нӕ нывӕрдзынӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уарзондзинадӕн ис бирӕ формӕтӕ. Уарзондзинад гӕнӕн ис ма уа ӕфсымӕрмӕ, мадмӕ, ныййарджытӕм, чызгмӕ, лӕппумӕ, хиуӕттӕм, фӕлӕ фыдызӕхх, райгуырӕн бӕстӕ, уыдон иу нысаниуӕгимӕ сты, уыдон дыууӕ дӕр родина, нӕ? Ӕмӕ уымӕ цы уарзондзинад и, уый, ӕвӕццӕгӕн, нырма зондджын лӕг нӕ, фӕлӕ ахуыргонд лӕг нӕ райхӕлдта, цы у. Уый тыххӕй ма вот зӕгъӕм, уырыссаджы загъдау, вот теттӕй спайда кодтон. Фӕсарӕнтӕм иуырдӕм ацыдтӕ, фӕстӕмӕ дын нал ис. Мӕнӕрдӕбон Темырболат кой не скодтам. Ӕмӕ фӕрынчын ис йӕ фыды зӕхмӕ уарзондзинадӕй. Паддзах загъта афтӕ, цӕут уыцырдӕм, ацырдӕм ӕрраздӕхӕн нал и, ӕндӕр ранмӕ кӕд фӕнда билет в одну сторону. Мӕ дӕ фыды зӕхх гыццылӕй авдӕнӕй куы рахизай, чысылӕй, уӕдӕй фӕстӕмӕ, ӕрдӕбон нын цӕмӕ загътон Къостайы кой, Къостайы мӕй уирын, чысылӕй фӕстӕмӕ ныййарӕг, хъомылгӕнӕг, хъомылгӕнӕг ныййарӕг нӕ цӕмӕй зонат, мӕ сӕ ма хӕццӕ кӕнут. Хъомылгӕнӕг у воспитатель, ныййарӕг та у родитель. Ӕмӕ авдӕнӕй куы рахизы сывӕллон, уӕддӕр ын мӕ хъомыл кӕнынц, ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын кӕнынц, гино, гино, гиссӕмӕ, цӕйут ӕфсымӕртӕ ӕмӕ цӕутӕмӕ, хӕрдун мидӕг ис фыды бӕстӕ уарзыны колорит. Мӕ уыдон иуылдӕр куы сахуыр кӕной, стӕй куы базоной, фыды бӕстӕйы хъайтартӕ чи уыдысты, райдайум Мамсыраты лӕппумӕ, Хетӕгкаты лӕппумӕ, Плиты Иссӕ ӕмӕ стӕй ӕндӕр фадыгмӕ куы рахизой, уӕд Ирыстоны йеддӕмӕ дунейы дыууӕ ӕфсымӕр олимпиаг чемпионтӕ никуы сты. Ирыстоны йеддӕмӕ дыууӕ партийӕ Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймураз классиктӕ систы. Цомахъ ӕмӕ Секъа фыд ӕмӕ фырт классиктӕ систы. Мӕ кӕцыфӕнды фадыгмӕ бакӕс, космосмӕ фыццаг ирон лӕг схызти. Кӕцыфӕнды медицинӕйы алы ран дӕр мах нӕ зонӕм нӕ историйӕ. Ӕмӕ нырма чысыл стут, фӕлӕ куы фестырдӕр уат, уӕд ӕрдӕбон ӕви загътон, уды бӕрндзинад, ответственность, мӕ дын ӕппӕт ацы миниуджытӕ иуылдӕр риссаг куы уы, уӕд ай у фыдызӕххы уарзондзинад. Стыр бузныг. Бакӕсут ма нын уӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ искӕцы. Поэттӕм ис ахӕм миниуджытӕ, ӕмӕ иуӕй-иу поэт йе мдзӕвгӕ куы ныффыссы, уӕд ӕй ноджы сахуыр кӕны ӕнӕкӕсгӕйӕ. Ма ис ахӕм поэттӕ, кӕцытӕ се мдзӕвгӕтӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ зонынц иуылдӕр. Мӕнмӕ уыцы миниуӕг нӕй. Ӕз ме мдзӕвгӕтӕ байуӕрстон ахуыргӕнджытӕй кӕй хъуыдысты, уыдоныл. Ӕмӕ мӕ абон куы фӕхонынц кӕнӕ ӕхсӕзӕм скъоламӕ, кӕнӕ лицеймӕ, кӕнӕ скъола-интернатмӕ, кӕнӕ Альбионмӕ, уӕд мын уым фӕкӕсынц сывӕллӕттӕ мӕ фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Алкӕцы темӕмӕ дӕр бавнӕлдтон. Фӕлӕ стыр хъыгагӕн, мӕхӕдӕг мӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ ахуыр кӕнын. Афтӕ дзы цыппоррӕнхъонтӕ, четверостишитӕ кӕй схуыдтон, Уыдонмӕ дӕр ӕмхиц дӕн. Уый тыххӕй ма рогӕй фӕстӕмӕ кӕддӕр Омар Хайямы тынг ахуыр кодтон. Мӕ йӕдӕй фӕстӕмӕ баззади мӕ уды 40 рӕнхъон. Кӕм дзы эпиграфы хуызы спайда кӕндзынӕ, кӕм дзы баннер сараздзынӕ, кӕм дзы цы бакӕндзынӕ, ӕрмӕст мын Нафийы 12 четверостишие, 24 рӕнхъоны, 12 куплеты, ӕмӕ 12 дӕр сты акростихтӕ. Акростих зонут цы у? Акростих у ӕмдзӕвгӕйы алкӕцы рӕнхъы фыццаг дамгъӕ уӕлиауӕрдыгмӕ исты дзырд куы нысан кӕна, кӕнӕ дзырдтӕ. Мӕ мын иуылдӕр сты Нафи, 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 Нафи. Уӕлиа сыл уырдыгмӕ куы рцӕуай, сырхытӕй дӕр ма мын сты баннертӕ. Уымӕ гӕсгӕ мын иу-дыууӕ зӕгъдзынӕн 40 рӕнхъоны, ерын ӕмдзӕвгӕ та стӕй сымах сахуыр кӕнут, чингуытӕ ратдзынӕн, мӕ иу дзы радзурут. Иу 40 рӕнхъон мын ис ахӕм. Сараз 1000 хъуыддаг кӕмӕндӕр хорзӕй, а дунейыл нӕй дӕуӕй хуыздӕр. Зӕгъгӕ, иу хъуыддаг фӕкъахыр фондзӕй, уӕд уыдзынӕ ӕвзӕртӕй куыдздӕр. Мидисы бады, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бадис адӕймагӕн фӕлӕггад кӕ, дӕ цӕрӕнбоны фӕлӕггад кӕ. Стӕй дын цыдӕр нӕ рауадис, мӕ дӕ зӕххимӕ сраст кодта, дӕуӕй фидиссагдӕр ничиуал и, дӕуӕй куыдздӕр ничиуал и, мӕнӕ мын ӕви нӕ сарӕзта, хӕрзты кой нырро кӕны. Ахӕм гӕндтӕ сты. Бузныг. Уӕхи амондджын адӕймагыл нымайут? Уӕдӕ, уый та куыд мӕ адӕймаг афтӕ зӕгъа, амонд дӕн. Амондджын адӕймаг у уый, ӕмӕ фыццаг ӕнӕниз чи у. Фыццаг уый, ӕнӕниз чи у. Дыккаг у, дуг хъуамӕ уа сабыр, ӕмӕ ӕртыккаг та у, кӕимӕ цӕрыс, уыцы адӕм дӕ куы уарзой. Адӕймагӕн ӕппӕты фыццаг ӕрдзыгъдӕуттӕм гӕсгӕ сӕйраг у, куыдфӕнды ма, цыфӕнды ма, цыфӕнды хуызон хъуыды ма рхъуыды кӕнӕм, фыццаг у йӕхи сӕр. Стӕй йӕ бинонтӕ. Уый фӕстӕ де ввахс адӕм, ӕмӕ стӕй иуыл иумӕ. Цӕмӕн зӕгъын афтӕ фыццаг йӕхи сӕр? Уый тыххӕй ма ды куы нӕ уай, уӕд дӕуӕй ныфс чи вӕры, уыдонӕн дӕр тынг ӕвзӕр уыдзӕнис. Уыдон дӕр фӕцуддзысты, уыдон дӕр гӕнӕнимӕ цардмӕ алфилон. Амонд иумиагӕй у абстрактон ӕмбарынадимӕ, ӕмӕ амондӕн фенӕн нӕй, амонды адӕймаг схоны, йӕ цард куыд цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Кӕмӕндӕр 5 уӕладзыгы хӕдзары, кӕмӕндӕр 5 Мерседеси, Гелендвагентӕ цыдӕртӕ, ӕмӕ банк ӕхцайӕ над у йӕ хъӕбулы хъӕбулы хъӕбултӕм. Уый амонд нӕу. Уый у фӕллой. Уый у фӕрӕз. Ӕмӕ дын уыдон куы уайы, фӕлӕ стӕй куы бакуырмой, Хуыцау бахизӕд, уӕд кӕмӕн дӕ хъанцад, уӕд ис амонд. Ӕмӕ ноджыдӕр уый зӕгъын, ӕз мӕхи нымайын амондджыныл, уый тыххӕй мӕ дӕн нӕниз, ӕмӕ мын ӕввахс адӕм чи и, уыдон фарсмӕ балӕууынхъом кӕй дӕн, уый тыххӕй. Мӕ Ирыстоны кӕй цӕрын, уый та сӕйраг. Бузныг. Уӕ ныййарджытӕ иуыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой? Кӕй зӕгъын хъӕуы, ныййарӕг, ахӕм ныййарӕг нӕй, ӕмӕ йӕ сывӕллоны, йӕ хъӕбулы хорз нӕ фӕнды, нӕй ахӕм ныййарӕг. Ӕгӕрыстӕмӕй, зондхъуаг куы ӕрра куы, уӕддӕр ӕй йӕ сывӕллоны хорз фӕнды. Ӕмӕ ныййарӕг алы хатт дӕр архайы, цӕмӕй йӕ хъӕбул уа алкӕй хъӕбултӕй хуыздӕр. Уымӕн уӕвӕн нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ афтӕ у, ныййарӕг иуыл ӕввахсдӕр у адӕймагмӕ, иуыл ӕввахсдӕр. Тугӕй, стӕгӕй, миддунейӕ, малцӕмӕй дӕр. Фӕлӕ ис ахӕм хъӕбултӕ, кӕцымӕ ныййарӕг кӕсы, ӕмӕ ныййарӕг хоты хой фӕдзӕхсын ницӕмӕй хъӕуы. Ростонӕй куы зӕгъон, уӕд мын ӕй ӕппӕлыны хуызы ма айсут, фӕлӕ мӕхи фырт уӕлӕ дордрон кӕмдӕр ахуыр кӕны. Кӕд ын искуы афтӕ загътон, ахуыргӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ дзурын нӕй гӕнӕн, ахуыргӕнӕгмӕ хъуамӕ кӕсой диссаджы цӕстӕй, хъусой, афтӕ, куыддӕртӕ, цыдӕртӕ. Уӕдта мӕ ӕз никуы ницӕмӕй бафӕдзӕхстон. Уый тыххӕй мӕ зонын, куыд хъӕуы, афтӕ сараздзӕнис. Бузныг. Чысылӕй уын исты уарзон хъазӕн уыдис? Ӕвӕццӕгӕн ахӕм сывӕллон нӕй, ӕмӕ йын уарзон хъазӕнтӕ ма уа. Фӕлӕ ӕз чысыл куы уыдтӕн, уӕдӕй абонмӕ дзӕвгар азтӕ кӕрӕдзи сӕртӕ гӕппытӕ кодтой, аивгъуыдтой. Ӕмӕ уыцы хъазӕнтӕ ма цы хъазӕнтӕн кӕрӕдзиимӕ абарӕн нӕй, уый тыххӕй мӕ абон абоны Барби кукла куыд хъуамӕ барай, къӕцӕлыл хӕцъилтӕ стыхтай ӕмӕ дзы чызг сарӕзтай. Нӕ йын абарӕн. Фӕлӕ уымӕн дӕр уыдис йӕхи колорит, йӕхи ӕхцондзинад, йӕхи хъармдзинад. Ӕз уыдӕттӕй нӕ хъазыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ дын ӕй раст куы зӕгъон, уӕд мын хъазӕны формӕйы хъазӕн ницы уыдис. Чысылӕй мын уыдис, мӕ фыд мын балхӕдта чысыл централ хсӕнгарз, централ. Офтиарока ӕмӕ дзы нывӕр капсул. Ана централы глоткаствольницы капсул хъӕуимӕ куы ныкъӕдз кӕнӕд, ныкъкъӕрцц кодта. Хӕуимӕ уыдонмӕ фемхиц дӕн, ӕмӕ мын абон дӕр хсӕнгарзмӕ баззадис уыцы уарзондзинад. Бузныг. Фӕсивӕдӕн мӕ фӕндиӕгтӕ. Фӕсивӕдӕн мӕ фӕндиӕгтӕ сты егъау. Ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ мын фыст дӕр ис, ӕмӕ фыццаг чиныгыл фӕстийӕ ӕвыцы ӕртӕ куплеты бахастон. Ӕмӕ фӕсивӕдӕн мӕ фӕндиӕгтӕ сты ахӕм хуызы. Ӕз ирон уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ фӕдзурдзынӕн, фӕлӕ алкӕцы фӕсивӕды минӕвар дӕр, представитель молодежи, хъуамӕ йӕ фӕстӕ чи уыдис, уымӕй хуыздӕр уа. Цы чызг йӕ мадӕй хуыздӕр ма рацӕуа, цы лӕппу йӕ фыдӕй хуыздӕр ма рацӕуа, уым цардиу лӕууы. Ӕнӕмӕнгӕй кӕсут хӕдзары къуыри иу хатт иу фарс чиныг. Бахъуыды кӕнут, кӕд уӕм ӕфсӕрм ис, уӕд. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл уын ӕнӕ нымайын, фӕнды уӕ нӕ, кӕд уӕм ӕфсӕрм ис, уӕд бакӕсут иу фарс къуыри иу хатт, ӕмӕ стӕй уӕ ахуыр куы фӕуат, уӕд та искуы фембӕлдзыстӕм. Дыккаг, растфыссынад. Скъолайы база куы нӕ сывӕрай, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм къласӕй, институты растфыссынад нал сахуыр уыдзынӕ. Институты дӕр сахуыр кӕнын афтӕ. Сбад ӕмӕ къуыри иу хатт иу фарс рафысс, уым хъӕрӕй дзурын нал хъӕуы, рафыссай. Мӕ куы фенай, мыггаг 10 хатты рафыстай дыууӕ г-имӕ, уӕд дзы ды г кы никуал ныффыссынӕ. Дыууӕ к дзы никуал ныффыссынӕ. Цӕстуынгӕ хъуыды кӕнынад скусы мӕ бахъуыды кӕн афтӕ. Нал рӕдидзыстут. Сӕ фӕткойтӕ сын нал сахуыр кӕндзыстут, сӕ правилотӕ сын нал сахуыр кӕндзыстут, нал сӕм боргӕ бакӕндзыстут, цӕмӕн афтӕ. Фӕлӕ растфыссынады нӕ рӕдидзыстут. Уыдон мӕ фӕндиӕгтӕ фӕсивӕдӕн. Абоны фембӕлдӕй дӕхицӕн пайда цы райстай? Серго у тынг зондджын хистӕр адӕймаг, кӕцы нын тынг бирӕ уынаффӕтӕ радта ӕмӕ сӕ царды спайда кӕндзыстӕм. Серго, уӕ хъуыдытӕ ма мын зӕгъут фембӕлды тыххӕй. Абоны фембӕлд уыдис тынг цымыдисон. Цӕмӕн? Уый тыххӕй мӕ дӕ разы ӕппӕлгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕм фӕкастис сӕрмагондӕй тынг актуалон, тынг гъӕдджын. Ӕз бирӕ ӕмбырдты уыдтӕн, бирӕ мадзӕлттӕ федтон, ӕмӕ-иу фӕндзгай сахатты дӕр фӕцыдысты, докладтӕ-иу бакастысты, фӕлӕ уыдон бынтондӕр фӕстиуӕг никуы радтой. Абоны ӕмбырды ӕз фӕхатыдтӕн ацы ахуыргӕнинӕгтӕн актуалон фӕндагыл куы бахизай ӕмӕ абон цы хъӕуы хӕдон кары сывӕллоны фехъусын, уый сын куы дзурай, уӕд сӕм цымыдис ӕвзӕры. Уыдон дӕр размӕ цӕуынц, уыдон дӕр сомбон мах баивдзысты ӕмӕ тынг райгонд дӕн ахӕм мадзӕлттӕ, ахӕм проекттӕ кӕй ис паддзахадон телеуынынады, иннӕ проекттӕ дӕр зонын, дзырды дӕр бирӕ уарзын, хъӕуы хуызӕн бынӕтты бирӕ ахъаздӕр фӕуыдзысты фӕсивӕд ӕвзагмӕ се мхицдзинад равдисынӕй. Цӕйнӕфӕлтау кӕмдӕр фӕбадтыстӕм, докладтӕ фӕкастыстӕм ӕмӕ сӕ хӕуиадыл фестӕм. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ абон ды цы мадзал сарӕзтай, Хухуызӕттӕ арӕхдӕр уой, хухуызӕттӕ ӕрмӕст эллимнадӕ нӕй, фӕлӕ сӕ уадзой ахуырадон уагдӕтты, скъолаты хистӕр кълӕстӕн, кӕстӕрты нӕма абоны ныхасы ӕмвӕзад нӕ хъӕуы, уыдонмӕ та ӕндӕргъуызон бадзурын хъӕуы. Уадзой сӕ институты уроктӕ ӕмӕ лекциты ӕддейӕ фӕсивӕдимӕ куы нӕ кусой, уӕд уыдон ӕмбӕлон, нацийы ӕмбӕлон минӕвӕрттӕ никуы суыдзысты. Стыр бузныг, Серго. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм фӕуазӕг уыдзынӕ? Куыддӕр адӕймаджы ахӕм фӕлгӕтты сывӕрдта дуг, ӕмӕ мӕхи тыххӕй куы уаид, мӕхи сӕрмагонд пайдайӕн, уӕд ӕм бынтондӕр ӕввахс не рбацӕуин. Фӕлӕ адӕймаг ӕнкъары, ды цы дзурыс, уымӕ чидӕр хъусы мӕ, чи зоны, кӕмӕндӕр исты хос фӕуа, мӕ сом иу фӕндагӕй иннӕ фӕндагмӕ рахиза мӕ ӕгадӕр кӕса кӕнӕ фӕфӕсмон кӕна абон онг дӕр ахӕм хъуыдытимӕ цӕмӕн нӕ уыдтӕн, абон онг дӕр цас уавӕртӕ ауагътон, абон онг куы нӕ хъуамӕ бакастаин иу чиныг, иу роман, мӕ чи зоны, кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕ йӕхиуыл ӕрхуда, хорзырдӕм ӕй дзурын ӕз, ӕмӕ роман дӕр бакӕса, мӕ программӕйы цы нӕй, уыцы уацмыстӕ дӕр бакӕса, уацмыс алы хатт дӕр вӕййы хъомыладон миниуӕгимӕ. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй фӕуазӕг дӕ. Бузныг уӕхицӕн дӕр. Хӕдзармӕ куы бацӕуын, ӕз ӕмгормӕ дӕр мӕ сыхагмӕ дӕр, уӕд ӕз фыццаг бакӕсын фысымы цӕстӕнгасмӕ. Фынгыл мын цыфӕнды дӕр рывӕра, уыдонмӕ бынтондӕр ничердыгӕй ӕнкъуысын кӕнынц, ӕмӕ мыл уӕхӕдӕг дӕр фембӕлдыстут ӕрбахизгӕ суанг цалынмӕ ардӕм схызтӕн, уӕдмӕ. Ӕмӕ мын мӕхӕдӕг дӕр зӕгъын бузныг зӕрдӕбынӕй, ӕрмӕст уӕ куысты лӕуд не стут, фӕлӕ уӕ куыст у сомбоны кӕстӕртӕн ӕнӕмӕнгӕй хӕрзӕбонӕн.